Okay, idol, pa sulod na sila sa ilalim sa hagukan ka idol. Oh. Ipahayang lang sila ka idol kay di pa kadyo tanto hunas. Oh. Nya po nagdawat sa ilalim. Hayang lang mo ma'am, hayang lang, hayang pira kayong di mo sangkong. Ayaw lang mo maghawid sa may bato ma'am kay medyo hait na ma'am. Okay. Okay. Hina-hina lang ma'am. Ano man amra? Sige, pasok ma'am sa sulod lang, sulod. Okay. Okay, kadyo ka idol. Relax na kayo si ma'am. Mo na i-plaster ka idol. Musulod. Oh. Hayangon lang. Tapos ihila pa ingon sa ilalom. Okay. Oh, na ayos. Oh. Okay, lain ako. Hayang lang ka idol. Mo na i-plaster ka idol basta hunas. Oh. Nga di pa kayo tataog, di po kayo hunas. Hayangon lang ipatasulod. Si ma'am na naman. Okay. Sunod nang. So, okay na. Sunod, sisir na naman. Hayang lang sir. Okay. Pasok na halot ka idol. Okay, idol. Thank you for watching, idol.